CPM bodolo tongwi kunu hamkrai wngliya hwnwi yaka sugwi phaikha zonal ni chairman Borkathal amchaini Hani Debbarma bini nok nukhungni borokno tubuwi 80 butar ha bubagrano hamjagwi Tipra Motha bana romphaikha. EM Runel Debbarma tei EM Robindra Debbarma tei Minister Brisheketu Debbarma songno hamjagwi o bai kheno yak romwi phaimani mangpili. Bwskangni ADC chongmarino Tipra Mothano kwplai khlainani tei bubagrano phan kwbang khlainani bagwi tini joining rwmani Borkathal amchaio mangpili kasawi phaikha. Belai kheno hambai. Tini hasteni ha bubagrano ani khao belai khe hamjakma bagwi ang tini bubagrani oro ang joining khaikha. Tamni hinba ang dirgo dinno ancholik party bai jukto wngjak. Maje ang 2016 salo o Borkathal VC nino ang chairman tongmani. VC chairman pore ang sub zonal chairman, 5 bosor daitto palon khaikha. Khaimani pore ang chini borok sir Runel no ang vote di hoka 2021 salo ani pura poribar chwng agin simi jatiyotabadi, tabuk jatiyotabadi no ang bagwi ang ha bubagrano hamjagwi ang tini joining khaikha. Tini bwswk family join khaibaikha nini? Pas family total 80 buta. Apni ni bumung khai tamo wngkha? Ani mung khai Hani Kumar Debbarma, para khai o bazar murano Borkathalo. Hambai. YTF TWF ni o jaga o phai manjak kha chini borom gwnang montri Brisheketu Debbarma, EM PWD chini borom gwnang Runel Debbarma, tai oro Simna tai Mohanpur Block Committee ni chini joto tangkrak rok, okra chakra rok, tini Hani Debbarma, Kishore Debbarma, tai boroni khorokba ni netritwe 80 buta chwng bai Tipra Motha bai bubagrano phan rwna hwnwi phainairokno bo kha bai khuk bai khe lamsogo. Khajani takhuk tei bukhuk tong Tripura rajyo tabuk belai kheno tungphlajak. Rajnotikgotobhabe, samajikgotobhabe, dhormo, bornogotobhabe onek tabuk kaisa tungphlajak wngya khe bo uttejona. Tini ani ADC elakano nogor ponchayat khlainani bagwi Bishramganj no hoite suru wng tongo. Jora kaisa o nini o Borkathal bo phainai. Ani ADC elaka o Mohanpur municipality elakani hamya kosok kusum tabuk twrwk twrwk aro khiklai tongphaio. Tira jaga no nukna Agartala ni joto mwnam swnam borok ori phaikha Mudibari, are tamni bono Deb Thakur gana no, norok Nepal, Nepal mura nukna, Nepali bosti. Omo hai khlaiwi thanai bosoro Panisagarni birat ekta bolong elaka aro bahai kheno nok tang phaikha. Sabo protibad khai? Tini kuno protibad kwrwi. Tamoni bagwi protibad kwrwi? Tiprasarokni prai 40,000 chini chakri manthai tongo backlog. Rajyo sorkar ADC no dori hoya kar hoya. Nijera porjonto tabuk porjonto chakri kwrwi. Jirania ganani Kamanmura High School bondo wng thangkha, Pathalia High School bondo wngwi thangkha, nini aro Bisrambari, omo hai khe sara Tripura o, Tiprasa elaka o prai 200 tani upor tabuk school bondo, ADC ni 31 ta soho. Tamoni bagwi? Master kwrwi kha, master ya. Tini Kutna school baimani uklogo tamo karon? Aro phwrwngnai se kwrwi kha. Bahai khe tongnai aro joto master kaham. Borokathalni joto master kaham. Chandpur school ni joto master kaham. Radhanagar ni joto master kaham. Nini Borkat kaham Tomakare. Nini Madhu Chaudhary sara Tripura ni joto Tiprasa elakani master kaham kaham tang thumai. Yang khe tamni sa norno Tiprasa rokno English medium o ta pori ridi, Bangla medium o pori ridi. Yang khe master khai kwrwi. Borok khai nini Mohanpur joto school tongmani joto ni English medium khai ribai kha. Kaisa bo Bangla medium kwrwi. Tamo bahai khe Bangla medium, English medium sai man. Tabuk romdi Vidya Jyoti. Surendranagar hai mane Vidya Jyoti mane English medium. PM Shri mane English medium. Othocho nini oro khe gulimar. Nini je odhikar, nwng je nini manthai, je Roman script, aboni mang bar bar, bar bar, bar bar chini EM saka. Chwng challenge khai sao, norok hai, o rajyoni mukhyamantri hai, tini challenge করে আমি বলবো, একটা সাম্প্রদায়িক সুরসুরি, কোন মুখ্যমন্ত্রী সারা Tripura o borok boni wanjwi rok bolong borok bai butharjakmani, lama kasu butharjakmani, borok bai butharjakmani, কোন মুখ্যমন্ত্রী ni bukhugo khnaya. কেন কল্যাণপুরে গণহত্যা আপনি কথা বলছেন? বিশ্বজিৎ দেববর্মাকে যারা হত্যা করেছেন, তাদের কথা কেন বলেন নাই আপনি? Montilal Kaipeng, Montilal Kaipeng o, oi je tini twi sinayo gari ni kasui butharkha, CAB ni andolon khaina phai. Omo hai khe Priyanka Reang no rape khai butharkha, Pradip, Doctor Pradip Reang no opohoron khai butharkha Bilonia o. এই কথাটা আপনার মুখে একদিনও তো আসেনি। Ekdino phaiya ble, norok khna khna miya uskangni chini odhibeshono. 5ta bosoro 2500 koti phano rang phaiya 5 bosoro. Kintu tabuk porjonto, tini porjonto আজ অব্দি মুখ্যমন্ত্রী বারবার বলছে, ADC কে 6645 কোটি টাকা আমরা দিয়েছি। 6600 কোটি, 6645 কোটি je ri tongkha khai, taklaini budget 1860 কোটি ni bisingo 860 কোটি, তার মধ্যে মাত্র 481 কোটি se rikho, bosor paina nai tongkha. Semo matro 500 koti. Yang Tripura ni budget 36,000 koti. ADC bahai khe unnoti nai. Walai suklaiye, tini lama tubui phailaio, twi tubui phailaio, tini current tubui phailaio. Boni bagwino takhuk tei bukhuk chwng thansa ma tongnai. Tini kirimani, aswk kirimani, aswk khagru. O mukhyamantri hai kirinai, karon bo semeng jokha. ADC o tatal matal sawi, gunda punda riwi, khomota da phai mano. Tiprasa, agini a Tiprasa ya, o Tiprasa, Fight tini Tiprasa. Nwng joto sanai chini teibo lab wngnai. Nwng Riyang no jesban sadi, Chattogram ni phaio hwnwi. Riyang rokno nwng jesban sadi, soronarthi hwnwi. Kintu nini a phaislami no jotono bujikha. Jara dalal, dalal sabo? Dalal sabo tong borok Tripura o? Ei koyek jona dalal. CPM, tamni bono CPM to dalal ni no ses wngkha. Tabuk BJP bo omo hai khe no ses wngnai. Omo hai khe ses wngnai. Tripura rajyo ni BJP ni jara purana kwcham, jara tabuk.